Ang tini jonogon no no, tini ni press ni bising di ang sukrui sana muchugo, abo totally baseless, abo tatal, abo hoito kisa misa oro chokranto tongwi mano. Ang bisingtwi gopon sutre ang manmani, ano bo high level ni borok rok sahonai tongo, je bwskango VC election tongo. A VC election no kasonani bagwi chini BJP tak je ruling government tongnai, borokni kaisa sorojontro wngwi mano, chokranto wngwi mano. Aboni bagwi ang gopon sutre teibo khobor mano je VC election no omo hai khe poribesh santipurno no nosto khaigwi, bisringkhol khaigwi, je election commission ni thani go borok omo hai problem wng tongkha, VC election khaimani bondo khaidi hinwi borok kaisa prostab rinani kaisa borok step nalai tongo hinwi ang bisingtwi khobor mano. Aboni bagwino o chokranto wngkha nai kha khaio. Hingkhe tei chini Teliamura district ni against o je kok samani bono sukrui sanai. Tei ani against o je kok samani, ani bwmung kok sagwi je Pathanlal Jamatia, Teliamura political district ni YTF ni president, bo bubagra hai, raja hai, saksano torjagwi, obo totally baseless. Ang bo jori sanan thang khang khe onek kisu kok sai mano, phona hamya, phona hamya hi. Hai phano chwng kha kolok, bubagra no hamjago, thansa ni mari go chwng joto no tobonani chaitok tongmani bagwi no chwng tini kebo ni against o kok saya, press o bo chwng phaiya, tini khe chwng srai srai lukurok jehetu a wrong message lukurok ni thani songma ba lukurok bul buji tongbai khana hinwi no lukurok no ang kok kwchar ni bagwi chwng tini oro buthu khai chini Teliamura, entire Teliamura political district ni under o je kotor kotor chini tangphang tang tongnai, Teliamura district nai tongnai, central ni district ni tei block ni joto adong koto koto tini phai manjak khana, phai manjakmani norok bo nuk tongo, abono chini strong evidence. Omo hai kuno chini bisingo keseng kereng kwrwi, omo chokranto wngmago, BJP ni yak tongmago, aboni bagwi no omo hai khe chini leaders rokno khoroksa khoroksa khai durnam khaigwi chwngno poton khainani ba ekta bubagra ni warriors rokno dongso khainani kaisa chokranto wngwi mano hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi no ang onurodh khaio, jotto lukurokno chini thansa ni mari no norok puito chadi, bubagra no puito chadi, amo BJP ni chokranto, aboni bagwi no ang paithago ani koimung khai, norok o bul message bai, wrong message bai, norok kebo khata koi di, kebo hamya ta babi di, abono ang jonogon ni thani go yak jur khai khe ang norok no khulumo. Aswk no ani kok samo. Hambai chini media songno, norok tini oro chini press meet o phai manjak man bagwi. Puila no chini ha bubagra, bono ani khulummung yapharo, tei ani district ni torof theke bono khulummung yapharo. Tamni hwnkhe chwng tini press meet o ma phaikha. Miya kaisa press meet o norok jotono nukbai khna. Borok tongo jeta rang puisa no hamjaknai, borok lubi, borok commercial politics khaio. Mo hai sujug phaikha hwnkhe election gana sok phaikhe borok birodhi pokho bai jogajog khaiwi, rang lenden khaiwi, borok o rang puisa ni lube omo hai khe chokranto kwlaio. Kajei no omo hai borok rokno norok chini jonogon, norok ha tei dopha ni bagwi raja ni thansa ni khorang no khnawi norok choba o nongkhor tongo. Aro no hoite norok omo hai borok rok ni kok bai bwkha dukho ta nang bai di, bwkha ta pher di. Tamni hwnkhe o chokro norok kisu din pore no nukjaknai o borok rok ni chehara. Karon borok ni historical background chwng kaham khe sai mano. Hai phano nokni media ni bwskango chwng borok no twiya, bekti akromon khaiya. Borok no bo chwng tabuk bo kobogo. Borok jodi tabuk bo bwkha kuphur khai hamwi borok phaikha hwnkha khe, bubagra no map sankha hwnkhe, bubagra jodi borok no map rikha hwnkhe, chwng district abono gosi nai mano. Phiyaba bongni omo hai je samung hamya, chini borok rok, Tiprasa rok tabuk jekhane thansa wngwi sara Tripura, sara biswo se chini o movement, chini ha tei dophani bagwi je movement no yachagwi samung khlai tongma jora, omo hai kebengmung khai, kebengmung khlainai rok borok khai jatini sotru hin mano. Tamni hwnkha khe o ekjon political district ni secretary, bo ekta top leader, bo saka o tongo, bini kuno obijug ba kuno allegation jodi bini president ni against o tongkha hwnkhe, bo phai chini district committee ni oro riphai mano, kintu tabuk bo kuno kagoj lepsa phano district committee o phai meeting o attend wngya, 6 mas wngkha bo meeting o attend wngya. Hingkhe tei khoroksa wngkha block ni secretary Ranjit Debbarma ani mungtwi. Bo je kok saka, a kok hingkhai bui bai phwrwng rohorjak, thani nwng ohai khe sai di, o khe sai khe hwnkhe, o je biri chini birodhi dol rok, borokno utsaho riwi, borokni chokranto kwlaiwi bini ukologo kwbangma sorojontroni obo tongo, bahai tongo, chwng sai mano abo. Boni bagwino chini jonogonno chwng sao, norok borokni kok ta khna di, borok je kok samani, borok je rang chao, bo illegal, bo saichung saichung no samung khaio district president, saichung saichung kebni sola poramorso maya, ani oro joto district ni working president tongo.